Om Swastiastu. Rahajeng semeng semeton, mawali malih sareng titiang Andini Lanca Fitri, sané mangkin titiang jagi nlatarang materi indik teknik pernapasan pewarah. Nggih, sadurung masuk ke materi, titiang jagi nlatarang indik napi nika teknik pernapasan. Teknik pernapasan inggih punika indik teknik sané nganggén organ lan saluran pernapasan antuk menyimpan udara sebanyak mungkin sané jagi kaanggén antuk mengolah vokal. Nah, teknik pernapasan puniki biasanyané kaanggén indik matembang, MC, pewarah, miwah sané lianan. Nah, selanturnyané wénten pembagian indik teknik pernapasan. Nggih, teknik pernapasan punika indik dibagi indik tiga. Wénten tiga pembagian ring teknik pernapasan. Sané kapertama wénten teknik pernapasan dada, sané kaping kalih wénten teknik pernapasan perut, lan sané kaping tiga wénten teknik pernapasan diafragma. Inggih, sané kapertama wénten pernapasan dada. Nah, indik pernapasan dada punika indik teknik pernapasan sané dangkal utawi pendek. Nah, teknik pernapasan dada puniki hampir patut sakadi iraga bernapas sehari-hari. Nah, teknik pernapasan dada puniki nénten becik kanggén matembang, MC, lan pewarah krana ring teknik pernapasan dada puniki indik teknik sané lemah dan sedikit menyimpan udara di dalam dada. Sané ngranayang yéning iraga nika matembang, MC miwah pewarah, dadosnyané udara suaranyané itu nénten maksimal. Nggih, indik teknik pernapasan dada punika wénten inspirasi lan ekspirasi. Inspirasi punika indik udara sané masuk ring dada. Nah, ring teknik inspirasi punika dada nika mengembang, atau tulang rusuk-tulang rusuk nika mengembang karena udara punika masuk ring dada. Lan ring ekspirasi punika indik udara keluar dari dalam dada, dadosnyané tulang rusuk nika relaksasi lan paru-paru nika patut sakadi nika ke udara ke ukuran normal. Ini contohnyané pernapasan dada, niki dadanya masih normal nika. Ini selanturnyané yéning tiang narik nafas, dada akan mengembang, nika paru-paru mengembang lan tulang rusuk nika mengembang. Selanturnyané yéning tiang lepas nafasnya, keluarkan nafasnya, nah, dada punika akan normal seperti kembali. Nggih, nika indik pernapasan dada. Nggih. Indik selanturnyané wénten pernapasan perut. Nah, indik pernapasan perut puniki indik teknik pernapasan sané menggunakan rongga perut, sané dibantu oleh rongga perut. Dadosnyané di saat paru-paru nika mengembang, dibantu oleh rongga perut indik bantuan pernapasan punika. Nah, indik pernapasan perut puniki nénten becik kaanggén matembang, MC miwah pewarah karena patut sakadi pernapasan dada nika pernapasan pendek lan nénten menyimpan udara yang banyak ring paru-paru. Nah, pateh ring sakadi pernapasan perut nika wénten inspirasi lan ekspirasi. Yén inspirasi punika ring pernapasan perut, perut akan mengembang. Nah, dadosnyané diafragma lan paru-paru pateh sakadi nika mengembang. Yéning ekspirasi utawi udara nika yang keluar, perut akan mengempis seperti semula, paru-paru akan mengempis dan tulang rusuk akan mengempis, diafragma akan kembali normal. Punika tiang contoh nika. Tiang contohkan indik pernapasan perut. Niki perut tiang masih datar, masih normal. Indik pernapasan perut nika tiang tarik nafas. Nah, perut akan mengembang, dada akan mengembang. Nanging yéning tiang keluar, hembuskan nafasnya, nah, perut akan kembali normal, dada akan kembali normal. Inggih, nika indik pernapasan perut. Inggih, inggih selanturnyané wénten pernapasan diafragma. Nah, pernapasan diafragma puniki indik pernapasan, teknik pernapasan sané nganggén diafragma sebagai alat bantu nika. Nah, teknik pernapasan puniki puniki indik becik kaanggén matembang, MC lan suara. Miwah sané lianan, krana ring teknik pernapasan niki otot-otot lan udara yang masuk, otot-otot nika kuat untuk melakukan teknik pernapasan punika anggé mengolah vokal. Terus jani suara yang sering masuk nika bagus. Nah, tiang contohkan indik pernapasan diafragma. Nah, niki tiang masih bisa berbicara dengan bagus dengan suara yang normal. Nah, saat tiang ngembus juga sama seperti itu. Nika nénten wénten perubahan saat berbicara. Dadosnyané pernapasan diafragma nika becik kanggé olah vokal. Nggih. Inggih, selanturnyané titiang wénten punggelan teks pewarah. Nah, inggih punggelan teks pewarah puniki tiang jagi mencontohkan cara membawakan teks pewarah nganggé pernafasan diafragma. Nggih. Mapidaweg titiang majeng ring para uleman miwah Ida Dané sareng sinamian. Parikrama Wimbakara miwah Festival Bulan Basa Bali 2021 pacang kawitin titiang. Sané dahat mustikayang titiang, perbekel Désa Penatih Daun Puri. Sané pucukang titiang, Jero Bendésa Désa Pakraman Taman Pemanis. Sané wangiang titiang, tim panuréksa Wimbakara Bulan Basa Bali 2021. Badan Permusyawaratan Désa Penatih Dangin Puri miwah sané ngangganin. Kelian Dusun Banjar Taman miwah Banjar Pemanis utawi sané ngangganin. Ketua PKK Banjar Taman miwah Banjar Pemanis utawi sané ngangganin. Kelian Adat Banjar Taman miwah Banjar Pemanis utawi sané ngangganin. Asapunika taler semeton titiang sinareng sami sané tresna asihin titiang. Inggih, punika indik contoh punggelan teks pewarah, contoh ngwacén punggelan teks pewarah nganggé pernafasan diafragma. Inggih, punika materi sané sampun tlatarang titiang. Indik wénten iwang titiang nunas ampura. Titiang puputang antuk parama santi.